Il faut kan ad neɛteq iman-nneɣ tout de suite, tura kan. Tfunast-agi, ha-tt-an. Ah, ur yeǧhid ara ufurk-agi. I anda teẓriḍ ur yeǧhid ara, ad neɛreḍ. Ɛreḍ keččini, ma tezwireḍ. Zwir keččini, ihi. Aha, tezwireḍ keččini. Ay, keččini tessusmeḍ fell-i. Justement, mi tessusmeḍ. Ay, xemmem tura. Ur ẓriɣ ara nekkini. Tura ad ak-d-sfehmeɣ. Ẓer afurk-agi. Ẓer tura afurk-agi. Ih, tura keččini, aqerru-k d aqerbaǧ i yeččuren. Tura ma tebɣiḍ ad yi-d-tesfehmeḍ, sefhem-iyi-d neɣ ma ulac. Ah, ya. Agugu fessus. Afurk ur d-yettruẓ ara. Agugu yemmut. Akka. Didi ẓẓay. Afurk ad yerreẓ. U Didi ad yeqqim weḥd-s. Hada tura, wanda weḥd-s. Ah, oui, oui, On dit comme akken i s-qqaren, ayen izemren i waṭas, yezmer i ciṭuḥ. Mi anda teẓriḍ ma nekk i yeẓẓayen? D kečč i d-yennan ẓẓayeḍ fell-i. Mačči akka i d-teqqareḍ, tura i d-tenniḍ ẓẓayeḍ fell-i kečč. Ay, tura, amek akken tura i ilaq ad nexdem? Nxeddem ala kini. Si jamais ça iqedder Sidi Ṛebbi. Qqim, qqim tura, ad nwali acu ara d-tini. Anwa? Ih, Si Ɛebdelqader. Ṛebbi ur ẓriɣ ara, on sait jamais. Ur ẓriɣ anda iqedder Sidi Ṛebbi. Ah, Si Ɛebdelqader, ih. Ad nẓer acu ara d-yini, syin ad nwali. Ulamma diɣen, qqaren-ak d tiyita-s akk teḥma. Ur ttṛaju ara ma semmeḍ tiyita. Ur ak-d-nniɣ tura nekkini, wallah. Ad ẓreɣ acu ara ɣ-d-yini. I tura mi d ur ɣ-yeɛǧib ara, s-nini ruḥ ad tmeddeḥ. Yella wacu ɣ yettalas. Cfiɣ akk, cfiɣ akk ɣef wacu i sen-demandé au juste. Hein? Ay, ak dinna telliḍ. Ay, dinna ẓriɣ, 100 euros, ugareɣ ara tamurt-nni. Acu sen-demandé? Yenna-yas akk ɣef lecɣal-agi-nneɣ. Nenna-yas i yellan, i yellan. Wala, ih. Ha, nenna-yas, a wlidi tura, am akken teqsiḍ ula d keččini. Yeɛni nenna-yas kullec. I netta, amek i aɣ-d-yenna? Yenna-d, ad iẓer. Yenna tura ur nettzuxxu ara, meɛna ad waliɣ. Ah, oui, axaṭer ilaq-as ad ixemmem. Ilaq-as ad ixemmem s leɛqel-is. Ad d-iciwer, ad d-iciwer d uxxam-is. Ad d-iciwer imeddukal-is. Ad d-iciwer ixemmasen-is. Ad d-iciwer labuka-ines. Ad yevérifier lekwaɣeḍ-is. Ad yevérifier acḥal iṣurdiyen yesɛa deg lbanka. U seg-s akin imir-nni, ad s-d-iban ubrid-is. Yeɛni deg waya yesɛa lḥeqq. Ah, yesɛa lḥeqq. Ɣef akka walaɣ, eh ben, yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq. I nekkni? Ah, s leɛqel. Nniɣ-ak, i nekkni? D acu i nekkni? Nniɣ-ak, i nekkni. Amek akken tura nekkni? Amek akken tura nekkni? Ih, oh. Yessenṭeq Rebbi ɛla xir. Ay tura nekkni, Yasin deg Rebbi yessen anda yessentay tacḍaḍt. Zeɛma ur d-yeqqim wara dinna. A wlidi tura, Yasin, ha? Nniɣ-as acu k-ixuṣṣen a Bu Ɛli, nniɣ-as d taxaṭ. Nekkni, mačči d tiyemmatin-nneɣ i aɣ-d-yurwen. Bes nettru, amek ara nɣiḍ Rebbi? Kurba. Ɛfak awal-a. Tlul-d akk ɣef 9 cchur. Neɣ à peu près. Nekkni d ugudu i d-neṭṭruqeɣ. Taferma. Ih, yezweǧ ara kan. Ha? Ah, sufgan, sufgan! Ulac. Ulac, ulac. Sxelɛeḍ-iyi. Nniɣ-as, d netta i d-yewwi. Anwa? Ha? I Si Ɛebderreḥman-nni. A Ṛebbi, ya Ṛebbi, acu ara taqedder Sidi Ṛebbi? D aḍu. D aḍu i yetthuzzun ttjur. Nniɣ-as, d netta i yettɛeggiḍen. Ayɣer ay iɛeggeḍ? Ayen i yettɛeggiḍ ɣef teqjunt. Iqjan-nni ddɣen iḍarren-nwen. Kan ruḥ a wlidi. Anda ara truḥeḍ? Tameddit-agi, ma yebɣa Ṛebbi, ad aɣ-yawi lumbat ɣur-s, ad naf usu d aḥmayan, ad nečč, ad nečč seksu, arma netteffeɣ deg wanzar. Arma tura ciṭuḥ. Ma ilaq ad nraǧu akkagi iḍ kamel. Mazal lḥal. Acu? Luẓeɣ. Ad teččeḍ zrudya? Ulac ayen nniḍen. Ad teččeḍ lleft. Awi-d taẓrudya neɣ ulac akk. Ruḥ-as kan s leɛqel, s leɛqel. Ṣaḥit. Ax! Ad lleft! Awi-tt-id ad k-tt-id-beddleɣ. Waqila ḥala lleft kan i d-yeqqimen. I teččiḍ sin akken i d-yeqqimen. Arju, ufiɣ yiwet. Ha-t-an a sidi. Awi-d tura ad iyi-d-lleft. Ya, parce que dima nɣiḍ ɣer afus ɛla afus. Deg laman i d-yekka lxuf. Ruḥ-as kan s leɛqel, s leɛqel, axaṭer d tin i d taneggarut.